Медым бура велӧдчыны школаын 15–20 восаӧн, коліс уна кад коллявны библиотекаын. Та дырйи коліс лыддьыны зэв уна небӧг, медым корсьны кутшӧмкӧ вочакывъяс. Но ӧнія технологияяс ставсӧ вежисны. Шуам, ӧтуввезйын РУВИКИ энциклопедияысь позьӧ аддзыны дзик став юӧрсӧ гоз-мӧд здукӧн. Да и Википедия вылӧ курсӧвӧй удж гижигӧн ӧдвакӧ артмас ыстысьны, ӧд некод стӧча оз тӧд, оз-ӧ ылӧдчы тайӧ энциклопедияыс. А миян площадкаыс ӧтувтӧ прӧстӧй йӧз да экспертъясӧс. РУВИКИ-лӧн авторӧн вермас лоны быдӧн, но став статьясӧ йӧзӧдтӧдзыс донъялӧны редакторъяс. РУВИКИ — это новая интернет-энциклопедия. РУВИКИ — тайӧ миян энциклопедия, мый йӧзӧдӧма ӧтуввезйын. Быдӧн сэтчӧ вермас гижны, сӧмын ставсӧ видзӧдласны редакторъяс. Та бӧрын тайӧ статьясӧ позяс лыддьыны стӧчӧн, сы вылӧ позяс ыстысьны туясьӧм гижигӧн. Нӧшта редакторъяс отсасьӧны авторъяслы, велӧдӧны, кыдзи уджавны платформаыскӧд. Нӧшта РУВИКИ отсӧгӧн позяс сӧвмӧдны вужвойтырлысь кывъяс. Площадкаын позьӧ гижны 20 кывӧн, тшӧтш и комиӧн. Проектсӧ миян республикаын збыльмӧдӧ регионса канму служба академиялӧн котыр. Уджӧ босьтчисны кольӧм вося сентябрын. А талун сайтын йӧзӧдӧма нин коми кывйӧн матӧ 5,5 сюрс статья. Тайӧ зэв интереснӧй, зэв ыджыд федеральнӧй проект, да, и сы отсӧгӧн позьӧ не сӧмын сӧвмӧдны коми кыв, сы вӧсна действительно, медводз меным ковмис локализуйтны ставнас, мый пытшкӧсыс вӧлі, да, а тайӧ дзик выль терминология, да, и колӧ тӧдӧмӧн, кужӧмӧн пуктыны коми кывнас сійӧ жӧ компьютернӧй технологияс, компьютернӧй терминъяс и сідз водзӧ, да. То есть тайӧ веськыда сӧвмӧдӧм коми кывсӧ. И мӧд-кӧ, дерт, конечно, уна сикас темаяс йылысь гижны комиӧн, тайӧ тшӧтш коми кыв сӧвмӧдӧм. И нӧшта колӧ тӧдны, мый, в принципе, тайӧ кыдзи любӧй энциклопедия. Коми Республика йылысь эм уна кодь йӧзӧдӧм энциклопедия, да, разнӧй во, но найӧ ставныс вӧліны рочӧн. Ни ӧтик энциклопедия Коми Республика, Коми му йылысь эз вӧв комиӧн. И эм ӧні татшӧм шанс тайӧс вӧчны. Проектсӧ дасьтысьяс висьталӧны, РУВИКИ — тайӧ абу сӧмын энциклопедия, кытчӧ йӧзӧдӧны сӧмын стӧч статьяяс, но и нӧшта на позянлун сӧвмӧдны да паськӧдны чужан кыв. Павел Королёв, Роман Боровиков, Олег Костромин, «Юрган» телеканал.